Ko te tere o ngā waewae, ko te karawhiu o ngā pōro. Nāia ētahi o ngā kura huna o te kohu pāma kia toa ai te whutupōro pā. Mō te kēmu pā, ko tētahi o aku kura huna me kī, he momo kupe i te pōro, kātahi ko tō mahi, he oma tino tere kia kaua rātou i tiki a koe, Ae, ka tino ngāwari ki te whai piro. E tīmata ana ngā kēmu o te poitarawhiti me te whutupōro pā ki te pāka o Hagley, ā, ko hoki mai te kura o Ruamatā ki te wawao i tā rātou taitara mō te whutupōro pā. Ae, tino, ae, na te mea, ae, i toa mātou i te, i te rā atu ki ha, Nā reira, me noho tonu mātou, tōku kura, ki te whakaihu waka o tēnei whakataetae pā. Tarei! Tarei! Mahi tika! Whakawhiti mai rā ki te taiwhanga o Pioneer, ki te Poerewa. Ko te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi te kura aho matua anake Kua eke ki te taumata o te whakataetae ā-motu mō te Poerewa. Hoi anō, ko tāpiri rātou tēnei kemu whakahirahira ki te hōtaka nei. He tuatahitanga tēnei mā te wiki hākinakina o Te Aho Matua. Kei a te rohe te mana whakahaere te kōwhiringa inā hākinakina atu i nā mea pūmau, whīra te, te kiorahi. Nō reira, I te whakaaro mātou, nā kura e rua o Waitaha, he aha nā pūkenga kei waenga i ngā kura e rua, nō reira, tērā pea te whakaaro tuatahi. Nā te tipu hoki o te kaupapa, me whiriwhiri i nā hākinakina ka āhei te tokomaha te whakauru me te, me te whakahaere i roto i te rangi kotahi. He toki a Kaus Hakaria ki ēnei mahi, ā, e rongo ana ia i te haepapa nui o te wā. Āe, e rongo ana, heoi, kare te toa te whāinga nui ki au, ā, ko te whāinga nui, kia pārekareka tēnei rangi, kia whai wā ki te tākaro, kia whakawhanaunga, kia whai hoa, āe, kia kōrero ki ērā atu kura kaupapa. Hei āpōpō ka kōkiri te kiorahi ki Lancaster Park. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.